Iya, semalam kakek mecahin gelas. Mungkin serpihannya masih ada. Iya, Kek, soalnya ayah takut juga kalau abang-abang ayah pada nginjeknya. Jadinya nih nanti juga mau dikubur. Nggak salah deh. Lu emang jauh lebih peduli sama hal-hal yang kecil yang membahayakan orang lain. Nggak kayak abang lu berdua tuh. Bener dah, lu paling pantas jadi raja di kerajaan nanti. Eh, gak bisa gitu dong, Kek. Enak aja kakek bandingin ayah sama adik ayah. Lagian yang pantas jadi raja tuh. Ya udah, nenek mau istirahat dulu ah di dalam. Aduh. Cuma gigi doang sih. Ya gimana? Ayo, ayo, Meh. Tembak Sally. Ayo, tembak Sally. Udah dibantuin. Suka gue dong. Eh, lo juga ngebantuin. Ah, lo aneh sih. Ya ini, cetak yang ini. Ambil. Biar menang. Berantem lo. Tawuran lo sama gue lo. Gue sama dia, lo sama lo. Kok lo jadi nggak jadi menang? Sabar, nggak usah teriak. Sama aja. Anda juga teriak dong, sama dong. Sabar, Ayo, aku kebanyakan gini. sabar, sabar. Ini lagi diambil lagi, ayo, ayo, cepet. Seneng ngeliat kalian berdua kuat. Kakak kalian entah ada di mana. Sok dramatisir lagi. Orang lagi seneng-seneng dibikin sedih. Eh gimana kagak sedih? Orang anak kagak tahu ada di mana. Kita itu putra penerus. Iya, kalau kagak ada yang nerusin kita kontrakin aja nih kerajaan. Oh terus gua kagak jadi permaisuri lagi nih Mati. Dagang hijab lu, dagang kue putu. Seret, kagak enak sama Dayang. Maaf ya. Iya nggak apa-apa, udah biasa ngeliat kenoraan kalian. Ah udah deh. Ayo kita lanjutin berantemnya di tempat lain. Oke, kalau begitu. Ayo, sana. Oh iya? Denger nih Menteri. Lagi emosi? Isi. Lihat, ada pancuran tuh. Mending kita minum dulu. Kebetulan aku juga haus. Ayo. Aduh, buaya. Aduh, buaya. Tenang, tenang, tenang. Buaya, Itu buaya binatang, bukan orang. sama aja triknya. Shh, dah. Ini nih pasti lapar kan? Belum makan nih pasti ini pagi nih. Nah, ini nih. Nih ya. Sana tuh, di sana tuh makanannya. Ambil. Sama kan triknya. Yaudah, ayo kita minum. Lu nggak mau ikutan minum juga? Ayah nggak mau kalau ayah belum izin sama yang punya. Aduh, kepala jadi pusing begini. Iya, tenggorokan gue juga rasanya kayak ngecekik. Bang Darta! Bang Yuda! Bang Darta, Bang Yuda, bangun! Bang, jangan tinggalin aku, Bang! Bang, bangun! Bangun, Bang, jangan tinggalin aku sendiri! Bangun! Kalau aku tiada, ayahanda masih memiliki dua orang anak. Itu sepertinya lebih baik daripada kedua abangku tiada. Anak muda. Yang minum air pancuran itu tanpa izin dariku. Siapa kamu? Tunjukkan wujudmu. Siapa kau, wahai kakek tua? Nah, itu tahu aku kakek tua. Nah, itu rubannya. Aku adalah pemilik pancoran ini. Ingat, hanya bidadari yang boleh mandi dan minum air pancuran ini. Kenapa hanya bidadari yang boleh mandi di sini dan minum di sini? Karena dia bayar sebulan sekali. Kedua abangku telah terkapar. Apa gunanya aku hidup lagi? Lebih baik aku menyusul mereka. Lu yakin masa depan lu masih cerah? Hidup lu masih panjang. Wah gila nih anak. Kok ayah nggak mati habis minum ini? Aku bangga dengan pengorbananmu, Pangeran Jaya. Bang Dirga. Bang Darta, Bang Dika udah hidup lagi. Bang Darta, Bang Dirga, bangun. Makasih ya, Kek. Kok kakek bisa sakti itu sih? Sebenarnya abang-abang kamu ini tidak mati. Mereka cuma pingsan. Efek dari minum air pancuran itu tanpa izin. Ingat anak muda. Hanya orang yang berbuat kebajikan tidak akan terkena dampak dari air pancuran itu. Abang-abang kamu ini masih memiliki hati iri, dengki, sombong. Jadi mereka kena dampaknya. Pusing, bibir pecah-pecah, susah buang air besar. Baiklah, kalian bertiga istirahat di rumahku. Kebetulan ada kamar kosong. Satu bulannya 500.000. Ayo, Makasih ya, Kek. ikut biar patungannya murah. Ayo, cepetan. Waduh, pada makan aja nih. Dikata rest area kali di sini. Nih, sebagai kenang-kenangan kakek kasih kalian nih. Gang, ini buat lo. Nah, ini buat lo dah. Makasih ya, Kek. Apaan nih, Kek? Menurut lo apa? Ini ikat kepala. Kepala diikat aja kayak kangkung. Jawab aja lo. Oh iya, Kek. Bidadari yang sering kepancuran kakek banyak kan? Bukan banyak lagi. Kadang-kadang dia bawa temen, bawa keluarga lagi. Widih, pasti cantik banget tuh. Jangankan cantik, yang ganteng juga ada. Dah, habis makan bebas dah lu mau ngapain. Lu mau mandi, mau tidur, mau main, bebas. Cuma satu yang kagak boleh. Jangan lu jual rumah ini. Ya ilah, siapa juga yang mau jual nih rumah? Jawab aja lu ah. Lu makan, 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 makan. Berimsak lu. Makasih, Kek. Masih, Kek. Nanti aku akan menguji mereka. Siapa di antara mereka yang akan berbuat kebajikan dengan tulus tanpa pamrih. Mandinya gantian ya. Ih, kok banyak beling gini sih? Untung udah pakai sendal. Ngapain aja lah. Lagi ngapain lu, Tong? Sendirian aja uji nyali. Ini, Kek. Tadi ayah yang lihat serpihan kaca di situ. Jadinya ya bersihin deh. Oh iya, semalam kakek mecahin gelas, mungkin serpihannya masih ada. Iya, Kek. Soalnya ayah takut juga kalau abang-abang ayah yang pada nginjeknya. Jadinya nih nanti juga mau dikubur. Nggak salah deh. Lu emang jauh lebih peduli sama hal-hal yang kecil yang membahayakan orang lain. Nggak kayak abang lu berdua tuh. Bener dah, lu paling pantas jadi raja di kerajaan nanti. Eh, gak bisa gitu dong, kek. Enak aja kakek bandingin ayah sama adik ayah. Lagian yang pantas jadi raja tuh ayah, kek. Karena ayah